Pasar Minggu, Lenteng Agung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita meluncur ke Trikora Bali. Oke, kita ada motor yang motor ya. Kita ke selatan. Disusul. Sudah sampai guys, sampai.